الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: كنت في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Ӏумар ибн Аби Саламат дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, цо аьлла, ша вара АллахӀан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамехь. وكانت يدي تطيش في الصحفة, шен куьг дара шун чу кхийча, فقال لي, элчано шега элира: يا غلام, хӀай жима кӀант, سم الله, бисмал даккха ахь, وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйга яа, وكل مما يليك, хьайна хьалхара яа, аьлла. Кху хьадисо вайна гойту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза аьтту куьйга, ша юуш йолу хӀума аьтту куьйга яар, я ша молуш ерг аьтту куьйга малар. Иза ахь хӀума юучу хенахь я хи молучу хенахь, ахь аьрру куьйга мелчи, аьтту куьйга мелчи, хьуна гергахь башхалла хуьлуш хӀума дац, амма АллахӀан гергахь ахь пайхамар суннат кхочушдан аьлла ниятца ахь иза, айхьа хӀума кхоллучу хенахь аьтту куьйга кхаллахь, айхьа хӀума молучу хенахь аьтту куьйга малахь, хьуна цунах ял хуьлуш, къематдийнахь хьуна цунах мела хуьлуш пайхамар суннат ду иза. ТӀаккха хӀума юучу хенахь я хӀума молучу хенахь аьтту куьйга маларан хьукм хӀун ду аьлча, иза аьтту куьйга лаахь ца лаахь, аьтту куьйга яа езаш ю иза, я молуш ерг аьтту куьйга мала езаш ю, я аьрру куьйга а мала мегаш ду иза аьлча, цхьаболчу, дукхахболчу Ӏеламнаха аьтту куьйга хӀума яар я хӀума малар суннат ду, аьрру куьйга хӀума яар, хӀума малар карахӀат ду аьлла. Амма цхьаболчу Ӏеламнаха аьтту куьйга хӀума яар, хӀума малар ваджиб ду, аьрру куьйга хӀума яар, хӀума малар хьарам ду аьлла. И аьтту куьйга хӀума яар ваджиб ду, аьрру куьйга хӀума яар хьарам ду аьллачеран дош чӀогӀа ваха ду, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла: Иблисо ша хӀума юучу хенахь аьрру куьйга ю, шу цунах тера ма хила, аша аьтту куьйга яа хӀума аьлла. Омра деш аьлла цо хӀокху вай далийначу хьадисехь, кхечу хьадисехь иштта иблисах тара ма ло аьлла, иблисо аьрру куьйга ю хӀума аьлла. ТӀаккха иблисах тардалар иза хьарам ду, цундела и хьарам ду бохучеран дош чӀогӀа ваха ду, аьтту куьйга хӀума яар ваджиб ду, аьрру куьйга яар хьарам ду бохучеран дош чӀогӀа ваха ду. ТӀаккха цу тӀе доьгӀча, аьтту куьйга хӀума яар, хьуна лаахь ца лаахь, аьтту куьйга хьо хӀума яа дезаш, ахь хи молучу хенахь, я муьлхха хӀума молучу хенахь, аьтту куьйга малар ваджиб ду, аьрру куьйга хӀума яар, малар хьарам ду. ТӀаккха ахь и суннат кхочушдан аьлла ниятца ахь и аьтту куьйга яахь я малахь, хьуна цунах Далла гергахь ял хуьлуш ю, ахь аьрру куьйга яахь я малахь, хьуна цунах къа хуьлуш ду. ТӀаккха деш дерг кхин разница йолуш хӀума дац, ахь аьтту куьйга йиъчи, аьрру куьйга йиъчи, ахь юуш ерг цхьа яа хӀума ю, делахь ахь дечуьнга хьаьжжина, аьтту куьйга, аьрру куьйга яаре хьаьжжина, хьан нияте хьаьжжина, хьуна цунах ял хуьлуш я къа хуьлуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха шена къа ца хилийта, и ял яккха хала доцуш хӀума ду иза. Цундела бер жима долчу хенахь дуьйна Ӏамо деза цуьнга аьрру куьйга хӀума ца йоуьйтуш, я молуш ерг аьрру куьйга ца молуьйтуш, аьтту куьйга молуьйтуш, аьтту куьйга йоуьйтуш, жима долчу хенахь дуьйна бер цундела Ӏамо деза пайхамар суннат тӀехь. ТӀаккха нагахь цхьаъ куьг доцуш валахь, аьтту куьг доцуш валахь, я чолакх долуш, и лелаш доцуш валахь, я цхьа капельница буха доьллина, я цхьа муьлхха кепара аьтту куьг лело аьтто боцуш хьал цуьнгахь далахь, оцу хьолехь и хӀума яа дезаш я хи мала дезаш хьал цуьнгахь хӀоьттинехь, оцу хьолехь и аьтту куьг лело аьтто боцучу хьолехь и нисвеллачу хенахь цуьнан аьрру куьйга хӀума яар я малар, тӀаккха цуьнан и хьарам дац, тӀаккха цунах къа а хир дац. Нагахь шен куьг лело дезаш яа хӀума юуш ша валахь, шен куьг лело цуьнан хьашто йолуш делахь, жижиг хададар я тӀера кусок яккхар я кхин йолу муьлхха яа хӀуманна тӀехь цхьаьна куьйгаца царна шега ца далуш долу шен куьг хьашто йолуш и валахь, шен куьг, ша хӀума хадош я тӀера хьайоккхуш, кусок йоккхуш, иштта шен куьг леладар хӀума дац, амма бага юьллуш хенахь, и бага йиллар аьтту куьйгаца хуьлуьйтур ду цо. Нагахь цхьа йоккха кусок хьалаьцна кхоллуш валахь, цхьана куьйгаца шега хьалацалуш яцахь, шинне куьйгаца хьалаца мегар ду, амма цхьана куьйгаца лацалуш йолуш аьрру куьйгаца лоцур яц, я цхьана куьйгаца лацалуш йолуш шинне куьйгаца лоцур яц. Иштта ду хи молчу хенахь, цхьана йоккхачу пхьегӀан чуьра Ша хи молуш валахьа, и хьал ойуш, хи мала, ший куьг лело хьашто ялахьа, ший куьг леладар хӀумма дац. ТӀаккха иштта, масала, кран кӀел ши куьг дахийтина хи молуш валахьа, иштта мала, шинна куьйгаца мала мегар ду. ТӀаккха кху некъа тӀехь вай йолу байракх йицлур яц вай, «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цуьнан муьтӀахь хилахь нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.